ol bigfala politikol pati mo olgeta smol wan oli putum ol woman i kontes anda long politikol afiliesen blong olgeta. Bigfala kwesten weta oli save alaoem bigfala namba blong ol woman ya i kontes long tikit blong pati blong olgeta bakegen long jeneral eleksen we hemi stap kam blong i gat moa woman insaed long nasonal palamen blong Vanuatu. 22 woman ya oli representem samples long wan tod blong 67 total kandidet we oli kontestem Port Vila munisipal eleksen long ol difren politikol afiliesen. Politikol kampen blong olgeta hemi finis long midel naet tunaet, hemia long namba 27 Jun. Samples long 50,000 pipol bambae oli go long eleksen long Tosde we i kam, namba 30 Jun, mo bambae hemi wan pablik holide blong ol pipol long kapital Port Vila, i alaoem olgeta blong eksasaesem raet blong olgeta long poling dei. Gabriel Fusilai, VBTC News.